Und da möcht ich jetzt den Transmitter lokalisieren und hacken. 87 Meter. Hold position. Holding. Na, Moment. On me. Micky. Roger. We're with you. Die Tür. Da is en Aufzug. Clear. Same here. Nothing to report. Schädel, mit dem Schädel. Wer is das da? I heard something! Help! Good shot. Hat sich gehört, nicht zu mir. Die Buam. Da is er doch. Bloody nice kill. Go. Sir. In position. Contact, Tango! Threat eliminated. Und was war das? Double time. Confirmed. In position. Der Lümmel. Der schießt scharf. Hab ich ja nicht dabei, schießt schärfer. Werd ich gleich feststellen. Engaging Tango. Reloading. Und Tango, die Socke. Eine Granate ums Eck. One down. Dann zerlegt's en. Hustle. Heading out. Ja gut, das is ja verschanzt, gell? Die Ratte. Bei der Türchen. Drauf geschissen. Go, go. Moving. Und hurtig, Buam. In position. Maschinenraum. Ja, dort im Maschinenraum, wie schaut das aus? Da hausen zumindest die Feinde. Stack up. Stacking. Ich geh jetzt mal durch hier. Reloading. In position. Und ums Eck, wie schaut das aus? Aha. Ein geiler Osch. Hey, ich sag da, wenn der da rumsteht, Prepare for entry. dann gehen wir da oben. Stacking up. Weil dann sprengt er die Tür weg mit C4. Dann fliegt er gleich. Dann komm ich von der Seite. In position. Ja, vielleicht mach ich meine Sound suppressors on. Roger. Guess it's nothing. Jesus! Get down! Breach and clear. Go, go, go! Jesus, nix Jesus. Tango! They're breaking! Beide liegen, fertig. Die Deppen. Die sehen doch eh nix. Oh Gott. Also, Buam gescheitert. Auf ganzer Linie. Und, Freunde, was war das? Hold up. Beinigkeit. Fall in. Roger that. Der war ja grad e bissel peinlich, oder? Following. Und die Herrschaften vom Turnverein? Kemmen die? Trouble! Take someone with you. Impressive! Go, go, go. In position. Engaging Tango! Go fast! Ja, treiben Sie doch. Gee, oh, God! I goes down! Der pennt schon wieder. Der pennt auch. Oh Gott. Geh weg da. Ja, der Kumpel kennt sich aus. Much better. Bringt den Patch him up. On your feet. Christ, that hurt. In position. Ja, ich seh schon. Die Terroristen haben ein bisschen aufgerüstet. Das ist immer meine Munition. Besonders viel ist es nimmer. Wo sind die? Die Commando. Gib mir die. Die zumindest voll. On me. Inbound. Okay, Mann. Sind wir da wieder. In formation. Jetzt gehen die, geht damit um. Stack up. Stacking. In position. Ja, bitte, der Knabe da. Steht genau bei der Haustür. So, das bedeutet, den ramm ich weg. Und dann kommen die anderen, oder? Frag and clear. Frag and clear. Engaging Tango. Get down! Also, Burm, irgendwas hab ich getroffen. Scheiße, voll die Blendgranaten. Welcher Depp war denn das? Flashbang! We have it. Get behind cover! Flashbang! Tango, down! Defensive position! Go, go, go! Warum hab ich eine Nase drin? Get down! Reloading! Hallo, Ballermann. Hat er Granaten? Shoot, shoot! On it! Depp. Wo sind jetzt sie? Da drüben, oder? Regroup on me! Regrouping. Da sind sie. Oha, hab ich gar nicht durchgerammt. MG 36, was willst du von mir? On your six. Okay, fix, geh weg da. Der stört den Meister bei der Arbeit. Kann er kommen? Nicht, oder? Der markieren noch, muss ich aufgehen. Halt den Speicherpunkt, jawohl. Wart emal. Da hol ich mir gleich mal e andere Knarre. Aktuell hab ich die Commando. So, da gibt ma jetzt. Wenn se wieder die haben. Oder gib mir die her. Zur Abwechslung. Reflex Scope, passt schon. Und meine Granaten sind auch wieder voll. Prepare for entry. Stacking. An die Türen, fertig, los, soll ich sagen. Irina called. Keep your eyes open. No shit. Fucking control freak. Engaging Tango. Oha. Enemy down. Ja, ich wollt doch irgendwie durch. Bis zu dir. Contact! Tango! Taking fire! Open and clear. Will do. Freunde, tritt da rein und ich klicke rein, die Deppen. Der liegt schon. Can't do it. Take care of him. Copy. You're good to go. Thank you. Got the blighter. Stack up. Stacking. In position. Steht der draußen vor der Tür, ha? Kann das sein? Breach and clear. Bumm, los, placing charge. Und die waren ja drunten, die Säcke. Also, Mono 2 hab ich. Oder wenn noch, aber. Wer der Rambo? War der Rambo? Mit ein bisschen Tagen schon, gell? Zumindest hat er probiert. Aber ich sag dir, wir müssen nur eins auf. Regroup. Copy that. Ich mein, ich glaub da noch nicht. Kontrollraum an, gehen wir weiter. I got nothing. Okay, one more look around. Check it out. Nothing. Take someone with you. Make way! Let's go! I want two of you to go. Will do. Wer schimpft da? What was that? No. Kill 'em! Kill 'em all! Affirmative! I'm gonna shoot you in the face! Prepare for entry. Stacking up. In position. Es stimmt doch, er braucht e Watschen. Hätt ich gesagt. Now! Oha. Breach and clear. Placing charge. Neutralize. Engaging Tango. Flash! Tango, wir sind nicht da. Help him up. Roger that. That'll do it. Much better. Thank you. Hab ich den erwischt? In position. Ich glaub, die strahlt ein bisschen, die Knarre. Go, go, go! Copy that. In position. So weit bin ich, ganz unten. Wir wollten ganz rauf. Bei der Blankwin. On me! Will do. Following. Der Plan führt nach oben. Vorsicht! Bagged and tagged. Engaging Tango. Oh Gott, jetzt hat die um. Reloading. Score another bad guy. Jetzt ist er unten. Halt, der Qualm da hinten. Fertig der mal. Contact Tango! Mag change! Converge on me! Contact! Schön auf den. Send reinforcements! Und wo sind Granaten? Niki. Wegarbeiten. Die ballern doch gerne Granaten durch die Gegend, die Säcke. Come on! Come on, Mann! Weg war er. Fertig, Freunde. Der ist am Moment. Der hat die grad keinen schießen. Got you covered. In position. Stack up. So, einmal in Position. I'm up top. Ja, so durch uns. In position. Wie das? Hat das eine Heizung? Oder Kühlschrank? Kann man nicht sagen, oder? Hat die Dame? Was hat der auf Lager? Also bei Sackel nix, gell? Oha. But not alone. Take someone with you and check it out. Also Buam, eigentlich wollt ich anklopfen. Auf die steht er grad nicht. Yeah, it was. Ja, du Heiliger. Und keine Sau betroffen? Ja, nicht. Back on me. Will do. Aber die haben sich eingenistet. On your six. Die Saubuam. Mit dem Perserteppich, schön. Die wollten das gemütlich machen. Telling you, shut up. You hear that? Motherfucker! Engaging Tango! Tango! Wer schimpft da rum? Cease fire! Du, geh nicht diskutieren, du. Mit den Deppen darf man nicht spielen. Aha, die haben die Moneten gezählt. Eyes open. There's trouble. Good. I'm tired of all this walking. Son of a bitch! Get down! I heard something. Trouble! Heads up! Get down. Wahrscheinlich da drin, oder? Beim Kacken ist keiner. Was haben die da? Ladies Night. Im Angelo. So, da spricht er. Also ein bissel Krempel nix, gell? You know who the hostiles are? Negative. Keep your eyes open. Ja, der Knabe da, schön. Ducksufer. Prepare for entry. As long as someone's out there. Die stellen sich da her. Ich komm von da hinten. Mit der Sniper. Und der Barkeeper, der nicht da. Defensive! Shit, I'm running low on ammo! Breach and clear! Placing charge! Contact Tango! X-ray down! Voll. Keeping score. Yeah. Tango down. Sounded like. Hey, der grad da drüben. Mit den Rauchgranaten. Threat neutralized. Tango neutralized. Bruder, bist du da unten? Hey, brennst du? Say to him. Acknowledged. He's in a bad way. Help him. Good to go. Mach ihn rum. Hostile down. In position. Ja gut, ich glaub, es war mal ein Restaurant. Yeah, it was. Shit, that sounded like. Und Barkeeper, gib dir Ruhe. Regroup on me. Acknowledged. Ja, ich sag mal. Es war mal ein schlechter Italiener. Anything? Nothing yet. I'm picking up plenty of comm chatter, though. Yeah, but nobody knows what the fuck's happening. Nobody ever does. Oder quatscht noch. Still, keep listening. We might stumble across something. Already on it. Fuck. Are you listening to these guys? Fucking amateurs. Definitely. Don't worry, though. I have your back. Yeah, I got yours. Don't worry. Be dead. Angelo, das sag ich doch. Der schlechte Italiener. Das ist keine Sau. Und da haben wir eine Waffenkiste, warte mal. Wir wechseln wieder. Ja, hallo. Das Zimmer des Paten. Also die Knarre da ein bissel ungenau, gell? Für meinen Geschmack. Da bleib ich lieber bei ihr da. Ist meine bessere Freundin. Hey, das. Eine ganz neue. So, da kommen wir jetzt. An die frische Luft. Aha, da ist er. Oh Gott. Körperchronik. Return fire only. Double time. On it. Spec Ops. In position. Und die da? Am Bayerischen Rundfunk. Nothing. Was sagt der Nazi? Wo ist der Nazi? Stop bitching and search. What was that? Ja, nix, Nazi. Weapons free! Sir! Lead down! Lead down! Und? Was war das? That all you got? Ein reiner Platzschuss. Bedeutet, der Plan war nicht der beste. We're with you. Aha. Ein Bumm reißt jetzt um, gell? Nicht rumballern. Du, sag mal, wie schaut denn unten aus? Da war mir die Garderobe. Stack up. Stacking up. In position. So, da stehen Feinde über Feinde. Der Mister Sniper. Jetzt, wenn ich den. Den muss ich ausschalten. Da mein ich wieder zum Problem. Hey, Sniper Boy. Hey, zumindest fort. Oh Gott. Shot, Marcelo! Breach and clear! Adios, amigos. Jetzt kommen sie von unten. Hostile heavy on the trigger. Komm, ja, Mann, also komm da unten. Oh, du schaust aus, passiert doch nix. Take them down! Do you need ammo? Was, brauch ich Ammo? Jupp, Mann. Move! Move! Lauter Granaten. Jawohl. Gut, die Sau. Ja, da liegt er, hinterm Zaun. This is military-grade hardware. Sir, this is a target. The terrorists are using this as a tactical ground station. I am looking at the high-gain antenna, multi-band communication suite, and tactical internet. And it has a Faraday cage, shielding against EMPs. Wo möcht er hin? Der Ground Station? Und wo schaut denn aus? Looks like our van. Hab das gar nicht gemacht, oder wie? Ja, da waren noch jede Menge Feinde. Und die gar net erschossen. Go, go. Understood. Ja, bitte, das müssen sie hacken. Ich geh voran. Ich kenn mich damit nicht aus. Bin noch Holzhacker. Ja und? Go. Affirmative. Go, haben wir gesagt. Hack the van. So, traut euch. Joanna, opening a socket for you. Ready when you are. Roger that! Logan, we need time to decrypt this. Logan, thermals show inbound tangos. Stop them. Tangos, das freut mich. Uploading. I need more time. Contact Tango! Heads down! Hey, Tango! Und der ist vorhin. Und er wollte mehr. Engaging Tango. Got the blighter. Bagged and tagged. Okay, fix. Was sagt er jetzt? Also, er Mangel an Kugeln. Gee, oh, golly, man. Score another bad guy. Reloading. Da ist mein Kumpel, deine Hacknummer. Wird etwas längers. X-ray down. Sie werden ein bisschen aufdringlich. Der geht oben, gell? Bevor er auf dumme Ideen kommt. Da plärrt nicht. Oh, ein Sniper. Und der Sniper, der schlägt halt die. Du geh. Du geh, der kann nicht auf. Don't see them. Und Mann, hast du's jetzt? Take care of the van. Score. On your six. Oh, Nero, genau vor der Nase geschissen. Explosive. Go, go, go. Over there. Roger. Wo sag, dann muss die Kisten weg. Dann haust das weg. On it. Now get back. Oh Baby, es rumst glei. Fire in the hole! Ja gut, verpufft. We cracked the encryption, and you're not gonna like it. Ja, Baby, kummt da vorbei. The van's a relay station for a larger communications node. Don't know where, though. Hat en Bett gefunkt. Geh weg zum Copter. Stay where you are. We'll pick you up this time. Das is eine gute Frau. Kummt mer do entgegen oder muss ich do hinten laufen? Ja gut, sie holt die ab. Kann mer warten, oder? Bei en Helikopter. Weil ein bissel gar komisch, wenn du en Helikopter nei rennst. Do sin die roten Fackel. Explodieren die? So. Weil die letzte Mal hat die net funktioniert. Was is das? Danke, Graphics. Aha. Hey Babe, da bin ich wieder. Mit meine Buben. Find anything of interest? Plenty, but I need time to sift through the intel. Whatever the Tangos have going, it's big. Bigger than a bunch of Che Guevara wannabes hitting casinos? Much bigger. The Tangos in the Spire are definitely pros. Going by their chatter, I'd say ex-Spec Ops. The attacks are just a distraction to keep the police guessing. Typical guerrilla shite. What's the call? Investigate the Spire. Find out what they're up to.